Arakan Salvation Army Abu Ahmad sábolla buli hoóne beggúnore héndilla fura Rohingya ókkolore duar arz goitte hoiyé de inor kessú hóbor loi. Ar Bangladecor mazé héndilla UNHCR or torfóttun miting goijjé de ér bútore Rohingyare furafuri modot gorí zaibo hoóne elan goijjé de inor kessú hóbor loi inor. Fortify Rights or torfóttun hás gorí ene héndilla zibá mastor Karim Khan asé ICCJ r, ibar babote héndilla Donald Trump e kes kúille de inor babote, Donald Trump olla kes kúille de inor kessú hóbor loi. Ar Bormar bútore héndilla NUG party ye fura duniyare arz goijjé de zin Bormar mazé modot gorédde asé inore modot no goríballa. Gorónor bútore modot zin foóñice in foóñice military no dodde inor kessú hóbor loi inor. UN e arz goijjé de héndilla Aung San Suu Kyi re ziyólottu eri diyanor muúntu aiyér bútor mazé bút goríballa buli hoóne elan goijjé de inor kessú hóbor loi. Asá házir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mara darabe gumala asan, alhamdulillah, bala asan, wala sala shari. Aijja óilde 14 tarík, 4 mas 2025. Mara darabe en hás gorí Arakan Salvation Army Abu Ahmad sábore héndilla 10 din foijjonto rimandor mazé bon gorí rakí bade, yá bade nela enar hínti Bandarban court ot loi zai na híbare ziyól mari diye buli hoóne héndilla gorí tarár torfóttu elan goijjé. Te íballa honó court or mazé ukil dóri no faribó buli hoóne, afil gorí no faribó buli hoóne court or torfóttu elan goijjé de inor babote hás gorí uggúa Bangladecor uggúa báiye Abu Ammar Jununi sábolla buli hoóne ar mani ki, ekka dikka añára uçá gorí de héndilla uggúa maincór zubanottú fúna giyé de. Zibá Abu Ammar sáb asé ibáre hás gorí na ziyól maijjé de sóiyi, lekin aijjó foijjonto hítara ze fañs só zon foijjonto zendilla kes gorón asé, fulicor torfóttu aijjó foijjonto héndilla furafuri honó ekkán kes foóñsai di no fare de nolla buli hoóne ar íbare ziyólor bútore ene bon gorí raikké de, en hoitó sar. Tar hás gorí ene híbar kes óilde bana íba Bangladecor mazé giyé de, zin dabai ocúd goríballa íbar théngot de átor mazé ucúk óiye de in gom gorí no fare de inolla buli hoóne ar. In gom óibolla buli hoóne hás gorí Bangladecor kúle zai na dabai ocúd goríballa giyé de hé thaim íbar mazé híbare ki goijjé de, gireftar goijjé de. Ar hás gorí enar íbare aijjó foijjonto susén gorí enar saá de, honó ekká hórafi dhañí ókkolor loi ene héndilla hórafi ham goijjé de, ebá fíbar loi ene susén gorér, lekin aijjó foijjonto honó ekkán kes no mile de nolla buli hoóne hás gorí. Íbare honó thaimor mazé zodi héndilla zodi eri deren zodi hoó de óile, yátoba Bangladecor Kutufalong kemor loi zai ene eri deren zodi hoó de óile, Bangladecor Kutufalong kemor mazé héndilla Rohingya ar kessú oinno oinno hóraf party ókkole dóri mari félaibo buli hoóne íbare nozorbondi gorí raikké. Íbare honó thaimor mazé already Bangladecor mazé zeto boro mani ki héndilla dhaktor ókkol asé, bodda dhaktor ókkole bála, héndilla government or maincóre bodda bodda manúic ókkolore dabai ocúd sista gorér de héndilla dhaktor ókkol aní ene ocúd gorér, dabai gorér hoó de héndilla iye fúna zar. Mara darabe inor sáte sáte íbar torfóttun híbare dabai ocúd gorí bade héndilla zodi gom óiye zodi hoó de óile, híballa héndilla sóman háttán kes banaibálla saiyé de hín zodi kes ekkán zodi bana no zare zodi hoó de óile fulicor torfóttun íbare wafes Arkanor mazé zodi diya forer zodi hoó de óile, mani hókumotor torfóttun íbare loi zai na wafes, íba ze zagar mazé nirafot táke, hé zagar mazé loi zai na barai dibo buli hoóne héndilla uggúa Bangladecor báiyor torfóttun elan goijjé héndilla dahá zar. Ar sáte sáte íbare zodi éçe bútore raká fore óile rakíbo, ar zodi no raháiya gorí eri di bade íbare zodi Kutufalong kemot no dile íbare zodi Arkanor bútore diya fore, ze zagar mazé íbar safety security asé, hé zagar mazé íbare loi zai dibo buli hoóne héndilla hókumotor torfóttu hoiyé hoó de héndilla dahá zar. Mara darabe inor sáte sáte hás gorí enar Bangladecor hókumot zibá Prime Minister asé íbar torfóttun héndilla hás gorí enar zibá Mastor Rahim asé íbar torfóttun íba loi ene UN or torfóttun zibá mocuwara goijjé de asé íbar mazé hás gorí Rohingya koumottú ze honó ekkán sizor zodi zorurot lage héndilla inore modot goríballa buli hoi. Ar bácon sorottú refugee, Bangladecor refugee kemot, Kutufalong kemot zeto dhoilla modot gorá fore, eto dhoilla modot goríbo buli hoóne ar zeto din Arkanor mazé wafes hók loi ene right loi zai no fare, eto din foijjonto modot gorí zaibo buli hoóne héndilla UNHCR or torfóttun elan goijjé héndilla dahá zar. Mara darabe inor sáte sáte hás gorí enar Israel loi enar hás gorí Bangladecor mazé Israelor babote héndilla Rohingyar babote ze thaimor mazé goto hailla fóru tokriban 2-3 din héndilla demonstration goijjé de asé. Inor mazé hás gorí ene Israelor hókumotor sáte de héndilla Amerika óite, India, Modi India óite zedún Israelor sáte de enar mani ki ham gorá de asé, beggúnore héndilla fura duniyar muúntu Bangladece orotal gorí héndilla asami cépa gorí banai der. Aró sáte sáte hás gorí Rohingya ókkolore hás gorí genocide gorí ene Bormattún Bangladecor mazé foóñsai de. Inore nizor wafes loi zaibálla, Arkanor bútore ehón ze manúic ókkol mara dóra gorér de asé, inore bon goríbálla buli hoóne Bangladecor dhaktor, moloi, mastor, zedún asé student, beggúne miliyóne héndilla óratal gorédde fura duniyare dahádde héndilla yó dahádar. Aró zá dahádde tarár torfóttu hoitó sádde, Gazzar mazé ziín mamela soler, iínoré bon gorá zouk, ar Arkanor bútore zedún maa boin ókkolore zulum gorédde asé, Mog terrorist, Mog bagi, iínoré bon gorá zouk bóli héne tarár torfóttun aros gorédde héndilla yó dahádar. Baradar bái, aró zá dahádde hás gorí, na Gazzar mazé ze ekkán mamela óiye, iínor babote hás gorí Benjamin Netanyahure dóri loi zai énare héndilla ICC mazé sáza dibálla bóli hoiyé na, zibá ICC zimmadar masé Karim Khan asé. Ibár torfóttun elan goijjé de thaim ibár mazé hás gorí éna héndilla Donald Trumpor torfóttun zibá mastor Karim Khan asé, ibáre sáñsa pabondi lagai diyé de, iínolla bóli hoiyé na, zibá 45 group asé, ibár torfóttun hás gorí énar ICC hoóde, ICC je hoóde, iín óilde fura duniyar court, iínoré sói gorí fura duniyai ze héne uggúa insanoré insane ki goré zulum goré, zodi hoóde mazé te fáisala goré de héndilla ekkán courtoré, zimmadaroré, íba ze sáñsa pabondi lagai diyé, zodi hoóde Amerikar Donald Trumpe, iínor babote héndilla 45 group-or torfóttun hás gorí Donald Trump olla héndilla case ókkol kúille de daházar. Aró zá dahádde ibáre case-or mazé Donald Trump-ore zetodin case-or mazé bazai no fare, etodin mazé tarár torfóttu kucíc gorí zaibo bóli hoóde héndilla yó daházar. Baradar bái, aró zá dahádde hás gorí énar Bormar bútore kudurotir musibote búsal ói éna hás gorí éna héndilla gór duar bángi, rasta ugaira bángi, zulum sita beci ói giyé de iínolla bóli éna hás gorí. Fottí ekkán decóttu héndilla sis ugaira zodi insaniyotor zorurotor sis lage de héndilla sis modot goillé, modot ín wafes ze zagar mazé foóñsa foré, e zagar mazé no foóñse de iínolla bóli éna hás gorí. UN or torfóttu beci sinta perecani zahér gorér. Bormar hókumotor torfóttun héndilla ze héne ekkán sis háiddo ugaira ín no foóñsa énar. Ehónor thaimor mazé óde jet lainor uottú plane lainor din bade hámla gorí aijjó foijjonto zulum gorát asé, aijjó foijjonto jenosaidor kaim ókkol gorát asé bóli hoiyé na héndilla. Ar fura duniyai nozor diyé na Bormar uzu sai énar, Bormare bon goríbolla bóli hoiyé na, ziín adamabazi goré iínore bon goríbolla bóli hoiyé na fura duniyaittú nozor di soón bóli hoiyé na héndilla. UN or torfóttun héndilla international daire hono haban WFP aró oinno oinno bodda bodda neta ókkolore héndilla aros goijjé de héndilla yó daházar. Baradar bái, aró zá dahádde hás gorí énar Bormar bútore zibá NUG hókumot asé, ibár torfóttun hás gorí Bormar bútore zedún ehón musibot de, dhoilla bodhoilla bahana dine military din badin hámla gorédde asé, iínoré rukibálla bóli hoiyé na, NUG hókumotor torfóttu UN or óite, UNHCR óite, international dai óite, WFP óite, ar zeto boro zeto boro hono haban insaniyotor hók adai gorédde asé, héndilla foijjonto ítarar torfóttun elan goijjé de Bormar bútore ehónor thaimor mazé kudurotir musibot óiye de iínoré zodi no sai éna din bade military hámla gorí gorí public ókkol din gile 100, 200, 300, 400 dóri manúic ókkol mari félai de. Iínoré zoldi ttu zoldi bon gorí énar, tiya gorá énar, Bormar uzu ze tará sáñt dena ham gorér, taráre bon goríbolla bóli hoiyé na héndilla NUG hókumotor torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla yó daházar. Baradar bái, ene ehónor thaimor mazé fura Borma ocánti soler soler, Arkanor mazé yó héndilla hono haban Mog bagir torfóttu din bodin hono haban marat asé Rohingya koum ókkolore din bodin bahana di di ARSA loi sáñt dór, ARSA loi sáñt dór, Islam Mass loi sáñt dór, hoi hoi Monduttún kessú kessú manúic ókkol zaré cúba lage, ezzon ezzon lagai diyé de dile cúba lage dile, ítara falana tim loi sáñt, dosana tim loi sáñt, osán hoi hoi loi zai loi zai énar. Ehónor thaimor mazé beci zobordosti gorí zulum gorér, ar zobordosti gorí mara dóra gorér, ar ze tará dóri loi zai, hítarar hono muúntu háyat asé ki nai, nan do hoi no fare. Héndilla system gorí Mog bagir torfóttu iyóre zulum gorér de héndilla yó daházar. Baradar bái, hás gorí énar Arkanor bútore maa boin asé, iínolla bóli hoiyé na. Ar hás gorí énar freedom fighter ókkol zetará hátiyar dóijje, Arkanor bútore hom mukabela gorédde asé, tarálla beggúnolla fúañti dua goríba bóli acá gorí. Aijja ar hábor loi dura no fadile video beci beci gorí share goríba, take fottí uggúa báiyor hañsé agenda gorí énar. Adar lage dile uggúa Arkan ARSA News TV mazé uggúa subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.